Je me souviens du goût du sang dans ma bouche. Âcre et métallique. Comme si le destin lui-même avait craché son venin sur mes lèvres. J'étais étendu sur le carrelage froid de la cathédrale Notre-Dame. Ma robe de mariée tachée de vin rouge et de larmes. Tandis que les cloches sonnaient l'hymne de leur union volée au sel de ma sœur et de mon fiancé. Sous les yeux complices de nos parents. Et puis, le noir absolu. Un vide hurlant où ma dernière pensée fut « Pourquoi moi ? Pourquoi eux ?» Mais la mort n'est pas une fin, elle est une porte que j'ai franchie 2 fois. Lorsque j'ouvris les yeux. Ce n'était pas au paradis ni en enfer, mais dans mon ancien appartement du Marais. À Paris. Avec l'odeur familière du café brûlé flottant depuis la cuisine et le bruit des klaxons sur la rue des Rosiers. Mon corps était jeune. Intact. Sans les cicatrices de la chute fatale du toit où je m'étais jeté après la trahison. Je me redressai d'un bond. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Et courus vers le miroir. Mon reflet, Héloïse Duval. 28 ans. La veille de mon mariage avec Alexandre. Ce traître aux yeux verts qui jurait l'amour éternel. C'était impossible. J'étais morte. J'avais sauté. Le vent fouettant mon visage. Et atterri sur les pavés en contrebas. Un craquement sinistre marquant la fin. Pourtant. Ici. Le calendrier sur le mur indiquait le 15 juin 2023. La date fatidique. J'étais revenu. Trincine. Comme dans ces romans interdits que je dévorais en cachette. Mais cette fois. C'était réel. Une seconde chance. Pas pour pardonner. Pour venger. La rage me submergea comme une vague de la Seine en crue. Mes mains tremblaient en touchant mon visage. Encore doux. Sans les rides creusées par les mois de deuil et de solitude après le scandale. Comment avait-il osé? Ma sœur. Camille. L'aînée parfaite? Avec ses cheveux blonds impeccables et son sourire de mannequin qui masquait un serpent. Elle avait toujours été la favorite, la fille prodige qui avait décroché un poste chez Chanel après Sciences Po. Pendant que je. L'artiste raté. Peignait des toiles sombres dans l'ombre. Et Alexandre. Mon Alexandre. Que j'avais rencontré lors d'une exposition au Louvre. Où nos regards s'étaient croisés sur un Monet. Il m'avait promis le monde. Un avenir à Montmartre. Des enfants aux yeux rieurs. Mais la veille du mariage. Il m'avait quitté pour elle. C'est elle que j'aime vraiment. Héloïse. Tes parents le savent. Ils approuvent. Approuvent? Mes propres parents. Ces bourgeois du 16e arrondissement. Avaient comploté dans mon dos. Une alliance sociale, Camille et Alexandre. Héritiers d'une fortune immobilière? Un couple idéal pour perpétuer la lignée Duval. Moi? J'étais le sacrifice. La brebis galeuse qui avait osé rêver d'art au lieu d'argent. Je m'assis sur le lit. Le souffle court. Revivant les flashs de ma vie précédente. Le dîner familial. 3 jours avant le mariage. Où ma mère avait glissé, Camille est si rayonnante ces temps-ci. N'est-ce pas? Et mon père. Avec son cigare éteint entre les doigts, l'amour. C'est une question de timing. Ma chérie. Timing? C'était une embuscade. Il m'avait élevé pour être la gentille. L'oublier. Pendant que Camille récoltait les louanges. Et le secret qu'ils enterraient tous, notre enfance. J'avais surpris. À 13 ans. Mon père embrassant une autre femme dans son bureau. Mais c'est moi qu'ils avaient accusé d'avoir inventé des mensonges pour attirer l'attention. Camille avait ri. Feignant l'innocence. Et depuis. Elle m'avait volé tout, les amis.
Les opportunités. Et maintenant. Mon avenir. Mais cette fois. Je savais. Je me levai. Enfilai un tailleur noir, symbole de mon deuil anticipé, et sortis dans les rues ensoleillées de Paris. La ville des amours éternels allait devenir le théâtre de ma revanche. Silencieuse. Impitoyable. Comme un poison lent dans une coupe de champagne. Le premier pas fut simple, infiltrer leur complot avant qu'ils ne se referment. Je pris le métro jusqu'au 16e. Le wagon bondé de touristes ignorant les drames qui se nouent sous leurs pieds. Chez mes parents. La maison haussmannienne respirait l'opulence feinte, lustre en cristal. Tableau de maîtres achetés aux enchères pour impressionner. Ma mère, Élise, m'accueillit avec un baiser froid sur la joue. Héloïse. Ma puce. Tu es pâle. Le stress du mariage? Je souris. Un sourire que j'avais perfectionné dans ma vie antérieure. Celui qui cachait les crocs. Juste un peu nerveuse. Maman. Et Camille? Elle est là. Elle hésita. Un éclat de culpabilité dans ses yeux bleus. Elle passe plus tard. Pour une surprise. Surprise. Je connaissais la chanson. Dans ma timeline brisée. C'était ce surprise qui avait scellé mon sort, Camille arrivant avec Alexandre. Annonçant leur liaison. Mes parents applaudissant comme à un opéra. Je m'installai dans le salon. Feuilletant un magazine Vogue où Camille posait pour une pub de parfum. L'essence de la trahison. Murmurai-je pour moi. Mon père entra. Grand. Imposant. Avec son accent du sud qui masquait son ambition vorace. Ma fille. Tout est prêt pour demain. La cathédrale est réservée. Le traiteur de chez La Durée. Je l'interrompis doucement, papa. Et si? Et si Alexandre changeait d'avis? Il rit. Un rire forcé. Absurde. C'est un homme d'honneur. Honneur. Le mot me fit grincer des dents. Dans ma mort? J'avais appris que l'honneur n'était qu'un voile sur la cupidité. Je décidai de planter la première graine, j'ai entendu des rumeurs. Sur Camille et lui. Des amis communs. Les mots flottèrent. Empoisonnés. Son visage se figea une fraction de seconde. Des ragots. Ne t'inquiète pas. Mais la graine était semée. L'adou? Comme on dit en anglais. Mais en français? C'est le doute? Ce ver qui ronge l'âme. Le soir tomba. Et Camille arriva. Radieuse dans une robe rouge qui hurlait la séduction. Elle m'embrassa. Son parfum, Chanel numéro 5. Bien sûr étouffant. Petite sœur. Tu es magnifique. Demain. Tu seras la plus belle. Si seulement elle savait que je voyais à travers elle. Comme un fantôme entend son propre corps. Nous dînâmes. Un repas tendu où les couverts tintaient comme des menottes. Je parlais peu. Observant. Mon père évitait mon regard. Ma mère versait du vin avec une main tremblante. Camille. Elle. Babillait sur son dernier voyage à Saint-Tropez avec des amis. Alexandre n'était pas mentionné. Mais son ombre planait. Après le dessert, je prétextai une migraine et rentrai. Dans le taxi, je sortis mon téléphone et composai le numéro d'Alexandre. Il répondit. Voix chaude, mon amour. Tu me manques déjà. Je fermai les yeux. Revoyant sa trahison. Viens me voir ce soir. J'ai besoin de toi. Il accepta.
ignorant qu'il marchait vers son piège. Il arriva à minuit. Les yeux brillants d'un désir que je feignis partager. Nous fîmes l'amour. Mais dans mon esprit, c'était une danse macabre. Au petit matin, alors qu'il dormait, je glissai dans son portefeuille une vieille photo de nous trois. Enfants? Où Camille me serrait trop fort? Comme pour m'étouffer. Derrière? J'écrivis, le passé nous rattrape toujours. Pas une menace directe, mais un murmure. La revanche silencieuse commence par des échos. Je le réveillai avec un café. Et il partit. Inconscient du poison. Dehors, Paris s'éveillait. Indifférente. Mais moi, j'étais le réveil qui sonne l'alarme. Le mariage était à quelques heures. Et avec lui, le début de la fin pour eux. La cathédrale Notre-Dame se dressait comme un géant de pierre. Ses gargouilles semblant me toiser avec un amusement cruel. Le 16 juin 2023. Paris étouffait sous une chaleur inhabituelle. Et l'air vibrait des murmures des invités, cousins provinciaux. Collègues snobs d'Alexandre. Et les amis de la famille qui ignoraient encore le drame en gestation. J'avançais dans l'allée centrale. Ma robe en soie ivoire bruissant comme un secret. Le voile voilant mes yeux où couvait la tempête. Mes parents étaient au premier rang. Ma mère serrant un mouchoir brodé. Mon père droit comme un i. Son nœud papillon impeccable cachant son malaise. Camille n'était pas là en retard? Avait-on dit. Mais je savais. Dans ma vie précédente. C'était son entrée théâtrale qui avait tout brisé. Le prêtre. Un vieil homme aux rides comme des vallées du Luberon. Commença la messe. Alexandre se tenait à l'autel. En smoking noir. Son sourire éclatant sous les vitraux colorés. Il me prit la main. Et je sentis son pouce accélérer. Où était-ce de l'amour ou de l'anticipation? Tu es sublime. Héloïse. Murmura-t-il. Je hochai la tête. Les lèvres pincées. Les vœux furent prononcés. Vie d'âme pour moi. Mais chargé de mensonges pour lui. Je te promets fidélité. Fidélité. Le mot me fit presque rire. Puis, le moment fatidique, l'échange des anneaux. C'est là que la porte s'ouvrit en grand. Et Camille entra. Non pas en invité, mais en furie vengeresse du moins. C'est ce qu'elle croyait. Dans ma timeline morte. Elle avait traversé l'allée en larmes feintes. S'accrochant à Alexandre, je l'aime. C'est une erreur. Les invités avaient halté. Mes parents avaient intervenu pour sauver la face familiale. Et moi, j'avais fui. Brisé. Pour finir sur ce toit fatal. Mais aujourd'hui, j'avais anticipé. La veille, j'avais envoyé à Camille un colis anonyme, une lettre tapée à la machine. Avec des extraits de mes volets au oui. Dans ma vie antérieure, j'avais piraté son compte après la trahison. Découvrant leur rendez-vous coquin à l'hôtel Plaza Athénée. Tu n'es pas la seule. Camille. Alexandre a une autre, une rousse de son bureau. Demande-lui pour le 10 mai. Mensonge? Non. Vérité amplifiée. J'avais ajouté une photo truquée d'Alexandre avec cette autre. Retouchée par un ami graphiste que j'avais contacté en urgence. Camille surgit. Non en robe élégante. Mais en tailleur froissé. Les yeux rougis œuvraient. Cette fois, elle pointa Alexandre du doigt, traître. Tu m'as juré que c'était fini avec elle. Les invités se figèrent. Un silence de tombeau tombant sur la nef. Alexandre blêmit, Camille. Pas ici.
Mais elle continua. Hystérique, t'aimais. Tes promesses. Et cette salope de ton bureau? Ma mère se leva. Scandalisée, Camille. Tais-toi. Mon père murmura, c'est un malentendu. Mais le malentendu était mien. Et il fleurissait. Je restai immobile. Feignant la confusion. Une main sur la bouche. Intérieurement, je jubilais. La graine avait germé en tempête. Alexandre tenta de me prendre le bras, Héloïse. C'est rien. Une ex-jalouse. Mais je reculai. Les yeux emplis de larmes calculées. Une ex? Tu m'as menti? Les invités chuchotaient, quelle horreur. Les Duval? Toujours des drames. Camille s'effondra sur un banc. Sanglotant pour de bon. Son masque craquelait. Mes parents se précipitèrent vers elle. L'oublier en moi relégué au second plan. Parfait. Le prêtre toussa, peut-être. Reporter la cérémonie? Alexandre hocha la tête. Vaincu. Le mariage s'effondra comme un château de cartes. Et je sortis. Le cœur battant non de douleur. Mais de triomphe froid. Dehors. Sous le porche ombragé. Je m'éloignai seul. Ignorant les regards. Paris m'avala, les quais de la Seine. Les bouquinistes alignés comme des sentinelles. Je m'assis sur un banc près du pont des Arts. Où les cadenas d'amour rouillés moquaient les cœurs brisés. Mon téléphone vibra, un message de ma mère. Reviens. Ma chérie. C'est une folie de Camille. Folie. Oui. Mais orchestrée. Je répondis, j'ai besoin de temps. Seul. Puis. J'appelai un contact de ma vie antérieure, Julien. Un détective privé discret. Ancien flic de la PJ. Julien. J'ai du travail pour toi. Sur ma sœur et mon ex. Tout, finance. Liaison. Secret de famille. Il rit, Héloïse? Ça fait longtemps. Combien? Tout ce que tu veux. Je paie en cash. Les jours suivants furent un balai d'ombre. Je quittai l'appartement du Marais pour un petit studio à Belleville. Anonyme. Entouré d'artistes comme moi. Je peignais furieusement, des toiles sombres de sœurs enlacées dans des épines. De parents aveugles. Alexandre m'envoya des fleurs. Des excuses larmoyantes, c'était une erreur. Mon amour. Camille est folle. Je répondis par un silence. Camille. Elle tenta un appel, pardon. Petite sœur. J'étais jalouse de ton bonheur. Jalouse? C'était plus profond. Dans ma mémoire ressuscitée. J'avais découvert le secret enterré, à l'adolescence. Camille avait saboté mon admission à l'école des beaux-arts. Falsifiant une lettre de recommandation. Et mes parents? Ils savaient. Couvrant pour préserver l'harmonie. Le poison familial coulait dans nos veines depuis des générations. Julien livra les premiers dossiers une semaine plus tard. Dans un café enfumé de Bastille. Ta sœur est endettée jusqu'au cou. Dette de jeu à Deauville. Et pire, elle détourne des fonds chez Chanel pour financer ses vices. Alexandre? Il est mouillé dans une affaire d'évasion fiscale avec son père. Promoteur immobilier véreux. Je feuilletai les pages. Un sourire glacial aux lèvres. La revanche n'était pas un coup d'éclat, c'était une symphonie. Note par note. Je commençai par Alexandre, une lettre anonyme à son patron. Avec preuve jointe. Résultat? Suspension immédiate. Enquête en cours.
Il m'appela. Paniqué, Héloïse. Aide-moi. C'est toi. Hein. Je raccrochai. Le cœur dur comme le marbre du Louvre. Pour Camille. Ce fut plus subtil. J'infiltrai son cercle, une amie factice. Via un profil fake sur Instagram. L'invitant à des soirées où l'alcool coulait. Elle mordit. Cherchant l'oubli. Une nuit. Je la vis tituber hors d'un club à Pigalle. Un homme inconnu au bras. Je pris des photos. Pas pour le chantage, pas encore. Pour le moment où elle supplierait. Mes parents? Ils m'envoyaient des invitations forcées à des dîners réconciliateurs. J'y allais une fois. À Neuilly. Dans leur villa au volet vert. Nous t'aimons tous. Héloïse. Dit ma mère. Les yeux fuyants. Mon père ajouta, oublie cette histoire. Camille regrette. Regrette? Je posai ma fourchette, et le secret de 2005? Quand vous avez payé pour étouffer l'affaire de papa avec sa secrétaire? Silence de mort. Ils blêmirent. J'avais fouillé. Dans ma vie passée. Les archives bancaires. Comment? Balbutia-t-il. Je sais tout, répondis-je calmement. Et je partis, laissant le verre rongé plus profond. La tension montait. Comme l'air avant l'orage sur la tour Eiffel. Alexandre perdait son job. Camille sombrait dans la dépression. Mes parents dans la paranoïa. Moi, je renaissais. Peignant une série, Les trahisons de Paris. Une galerie à Montparnasse accepta d'exposer. Succès modeste. Mais suffisant pour un début. La revanche silencieuse forgeait mon armure. Mais le vrai coup viendrait bientôt. Une invitation arriva, l'anniversaire de Camille. Au Ritz. Reviens. Pour la famille. J'acceptais. Le piège se refermait sur eux. Le Ritz. Ce palais de marbre et de velours au cœur de la place Vendôme. Puis l'hypocrisie ce soir-là. Les lustres scintillaient comme des diamants faux. Et les invités, la crème de la société parisienne, sirotaient du Dom Pérignon en ignorant les fissures sous la surface. Camille. 30 ans. Trônait au centre. Dans une robe laméore qui masquait ses cernes. Un sourire plaqué comme un masque vénitien. Mes parents flanquaient la table d'honneur. Mon père serrant des mains influentes. Ma mère distribuant des compliments vides. Alexandre était là. Bien sûr. En guest forcé. Son regard fuyant le mien quand je franchis la porte. J'avais choisi une robe noire simple. Austère. Un corbeau parmi les pans. Héloïse. Tu es venue, s'exclama Camille. M'embrassant avec une ferveur feinte. Ses mains tremblaient. Bien. La soirée s'étira en un ballet de toasts et de rires forcés. Je circulais. Invisible. Écoutant. Un oncle murmura à un autre, les Duval en crise. J'ai entendu pour le mariage raté. Une cousine gloussa, Camille et ce garçon. Une passade. Alexandre s'approcha. Vin en main, Héloïse. Parlons. Je t'aime encore. Je sirotai mon verre. Les yeux froids, l'amour? Ou le confort de mon nom? Il rougit. Bafouilla. Derrière lui. Camille observait. Jalouse. Parfait. C'est alors que je lâchai la première bombe, lors du discours pour Camille. Je pris le micro. Invité surprise. À ma sœur. Qui a toujours su voler la vedette. Souvenez-vous de l'été 2010.
À Deauville. Quand elle a emprunté ma bourse pour ses caprices? Rire poli. Mais des regards piquants. Camille pâlit. Et papa? Maman? Merci pour les leçons d'honnêteté ou comme couvrir les dettes familiales avec des fonds douteux. Silence. Mon père toussa. Ma mère agrippa son collier. Les invités murmurèrent, quoi? Des dettes? Je descendis de l'estrade. Le cœur en feu. Camille me suivit aux toilettes. Furieuse, qu'est-ce qui te prend? Tu veux me détruire? Je la fixai dans le miroir, détruire? Tu as volé mon mariage. Ma vie. Avec leur bénédiction. Elle rit. Nerveuse, c'était pour ton bien. Tu n'étais pas faite pour lui. Pour mon bien? Le mensonge craqua. Et le secret que vous cachez tous? L'avortement de maman en 1995. Payé par papa avec de l'argent sale? Ses yeux s'écarquillèrent. Comment savais-je? Dans ma mort? J'avais trouvé la lettre. Cachée dans un tiroir. Tu bluffes. Non. Et bientôt. Tout Paris saura. Je sortis, la laissant brisée. Dehors. La nuit parisienne m'enveloppa. Les lumières de la Concorde dansant comme des feux follets. Julien m'appela, nouvelle preuve. Camille a falsifié des documents chez Chanel. Si tu envoies ça. Je souris dans l'ombre. Attends mon signal. La revanche n'était pas vengeance brute, c'était justice tordue. Controversée. Était-ce moral? Non. Mais la morale avait péri avec moi sur ces pavés. Le lendemain. Un article anonyme dans Le Monde, intrigue chez Chanel, détournement et liaison familiale. Camille fut suspendue. Alexandre. Licencié définitivement. Mes parents? Une perquisition discrète pour évasion fiscale. Grâce à un type de ma part à Bercy. La famille implosa. Ma mère m'appela. Voix brisée, comment as-tu pu? Nous t'aimons. Amour? L'amour ne trahit pas. Mon père tenta une confrontation à la maison, tu vas nous ruiner. Je répondis, vous l'avez déjà fait. Camille. Désespérée. Débarqua à mon studio, aide-moi. Je perds tout. Je lui offris un café. Empoisonné de vérité, raconte-moi tout. Pourquoi? Elle craqua, depuis petite. J'ai eu peur de l'ombre. Tu étais l'artiste? La libre? Moi. La prisonnière de leurs attentes. Alexandre. C'était pour te blesser. Pour me sentir vivante. Aveu. Mais pas pardon. Je lui tendis un dossier, signe ça. Confesse tout à la police. Ou je publie. Elle signa. Larmes aux yeux. Arrestation le lendemain. Scandale national. Pourtant. La tension montait en moi. Étais-je monstre? Les nuits. Je revivais ma mort? Le vent? Le vide. La revanche soignait. Mais rongeait. Alexandre réapparut. Mendiant, reviens. Sans toi. Je suis rien. Je le laissai entrer. Une nuit pluvieuse. Nous parlâmes. Puis plus. Au matin. Je le filmis dormant. Nu. Vulnérable. Vidéo envoyée à son père. Avec caption, le fils prodigue. Humiliation publique. Il s'effondra. Alcool. Dépression. Mes parents divorcèrent dans la foulée. Ma mère fuyant à Cannes.
Mon père vendant la villa pour payer les avocats. Paris changeait pour moi, des rues amies. Des galeries qui m'ouvraient les portes. Ma série traîtrise fit scandale à l'exposition. Critiques acérées, Duval ose l'intime destructeur. Succès. Mais le twist approchait. Une lettre anonyme arriva, de Camille. En prison provisoire. Tu n'es pas revenu par hasard. Quelqu'un t'a maudite. Regarde le pendentif de maman. Le pendentif? Celui qu'elle portait toujours. Un camé ancien. Je volais chez elle vide maintenant et le trouvai. À l'intérieur. Gravé, pour Héloïse. Né des ombres. 1995 Né des ombres? Ma naissance. Pas 1995. L'année de l'avortement. Étais-je le secret? La enfant cachée. Adoptée en secret après le scandale? Non. La lettre de ma mort précédente, j'avais lu les dossiers médicaux. J'étais la fausse couche ratée. La survivante qu'ils avaient élevée par culpabilité. Camille savait. Eux aussi. Je n'étais pas leur fille. Juste un rappel vivant de leur péché. La révélation me frappa comme un coup de poignard. La trahison n'était pas seulement le mariage, c'était mon existence même. Voler. Imposer. La revanche prenait un goût amer. Devais-je détruire plus? Ou me libérer? La révélation du camé me hanta comme un spectre dans les brumes matinales du canal Saint-Martin. Paris. Ville des Lumières. S'assombrit pour moi, chaque pont semblait un lieu de saut. Chaque café un écho de rire trahi. J'étais un fantôme dans ma propre vie, non pas leur fille. Mais un accident. Un survivant d'un avortement manqué. Élevé par culpabilité plutôt que par amour. Camille l'avait su. Peut-être dès l'enfance. Et en me volant Alexandre. Elle avait visé plus profond, effacé la tâche que j'incarnais. Mes parents? Des bourreaux masqués en bienfaiteurs. La revanche. Que j'avais savoureuse comme un foie gras. Tournée au vinaigre. Étais-je vengeresse ou monstre? Les miroirs de Belleville me renvoyaient un regard hanté. Creusé par des nuits sans sommeil. Je décidai de creuser plus. Julien. Mon allié ombragé. Fouilla les archives, naissance falsifiée en 1996. Paiement à une clinique privée à Lyon pour régler l'incident. Ma mère, Élise, avait accouché en secret. Moi dans les bras. Camille l'aînée légitime confiée à une tante. Ils t'ont gardé pour expier. Dit-il au téléphone. Voix rauque de tabac. Impact, silence contre héritage. Héritage. Voilà le vrai vol, non le mariage. Mais mon droit à la vérité. Furieuse. Je planifiais le coup suivant. Controversé jusqu'à l'os. Une interview anonyme à Paris Match, la famille Duval, secret d'un clan en déliquescence. Détails voilés. Mais piquant l'avortement. Les dettes. Les trahisons. Signé une ombre. Le magazine mordit. Publication en une. Scandale, titre hurlant. Les Duval. Empire de mensonges. Camille. Depuis sa cellule à frêne. M'écrivit, tu vas trop loin. Ils t'ont aimé. À leur façon. Aimé? Je brûlai la lettre. Alexandre. Ruiné. Tenta le suicide, une chute ratée du Pont-Neuf. Sauvé par des passants. Il m'appela de l'hôpital, c'est toi qui m'as poussé là. Monstre. Monstre. Le mot résonna. Dans ma vie précédente.
J'avais été la victime, maintenant. Le bourreau. Mes parents fuirent, mon père à Genève. Fuyant les huissiers, ma mère en thérapie à Biarritz. Murmurant des regrets à un psy. Elle m'appela une fois, Héloïse. Ou qui que tu sois. Pardon. Tu étais notre miracle. Miracle? Une malédiction pour eux. Le climax approcha lors d'une réception mondaine à l'Opéra Garnier. Où les Duval étaient invités d'honneur par ironie du sort. Pour célébrer l'héritage culturel. Camille. Libérée sous caution. Y assista. Pâle spectre en soie grise. Alexandre. Ombre de lui-même. Au bras d'une nouvelle conquête éphémère. Mes parents. Unis dans la défaite. Tentaient un comeback. Moi. J'y allais incognito. Perruque rousse. Robe rouge sang. La salle bourdonnait de murmures, regardez-les. Les parias chics. Pendant l'entracte. Dans les couloirs dorés. Je confrontai Camille seule. Près des statues de marbre. Sœur? Ou rivale? Elle sursauta, Héloïse. Tu as gagné. Tout est perdu. Je sortis le camé, explique. Elle s'effondra contre le mur, maman me l'a dit à 16 ans. Tu n'es pas biologique. Un accident qu'ils ont gardé. J'ai haï ça. Toi. La preuve de leur faiblesse. Voler Alexandre? C'était te rabaisser à mon niveau. Aveu cru. Comme un coup de couteau. Et maintenant, demandai-je. Rien. Juste le vide. Mais le vrai drame éclata quand mon père surgit. Ivre de cognac, espèce de ingrate. Tu n'es rien sans nous. Il leva la main au geste impulsif, mais chargé d'années de rancune. Je reculai. Et il trébucha, heurtant une colonne. Chute banale. Mais fatale, crâne fendu sur le sol de marbre. Cri. Chaos. Ambulance. Police. Mort sur le coup. Les journaux titrèrent, tragédie au Duval, le patriarche succombe lors d'un gala. Moi? Témoin silencieuse. Filant dans la nuit. Culpabilité? Une pointe. Vite étouffée. Il avait récolté ce qu'il avait semé, un empire bâti sur des mensonges. S'effondrant comme un décor de théâtre. Ma mère? Veuve éplorée. M'accusa publiquement, ma fille adoptive a semé la discorde. Adoptive. Le mot sortit, explosant le secret au grand jour. Talk shows. Podcast, Héloïse Duval. L'héritière fantôme. Camille se suicida aux tentatives. Raté. Interné à Sainte-Anne. Alexandre disparu. Rumeur de fuite au Brésil. Moi. J'héritais ou ironie de la fortune restante. Après procès. Pas par amour. Mais par testament forcé, pour réparer. Je vendis tout, la villa. Les actions. Pour fonder une fondation d'art pour femmes trahies. Succès mitigé. Controversé, Duval rachète sa conscience. Pourtant. La tension culminait en moi. Étais-je vengé? Oui. Libre? Non. Les nuits. Je revivais non ma mort, mais la sienne la mienne. La chute. La revanche silencieuse avait figé les autres, mais me glaçait moi. Twist, dans un dossier final de Julien. Une lettre de ma vraie mère biologique, morte en clinique. Héloïse. Tu es mon miracle. Vis pour toi. Pas les Duval.
Moi. La décision controversée, brûler les preuves restantes. Effacer les traces. Pas de procès pour Camille. Pas de poursuite. Juste le silence. L'hiver 2024 enveloppa Paris d'un manteau de givre, transformant la scène en miroir brisé. Un an après le gala fatal, la ville avait digéré le scandale Duval comme un mauvais digestif, ragot fané. Famille ruinée oubliée au profit de nouveaux drames. Moi. Héloïse ou l'ombre que j'étais devenue. Marchait les quais gelés. Un manteau de laine usé sur les épaules. Mon atelier à Belleville devenu sanctuaire. L'étoile s'empilait, non plus trahison, mais renaissance. Couleur vive perçant les ténèbres. La fondation prospérait modestement, aidant des artistes femmes à exposer sans chaîne familiale. Succès? Pas hollywoodien, mais vrai. Pas de tapis rouge. Juste des âmes sauvées. La revanche s'estompait, laissant place à une paix précaire. Controversée, avais-je gagné? Ou simplement survécu? Ma mère? Élise. Revint un soir de décembre. Frêle comme une feuille d'automne à ma porte. Héloïse. Laisse-moi entrer. Je l'invitais? Thé fumant entre nous. Le silence pesant comme la neige dehors. Ton père. Il t'aimait. À sa façon tordue. Amour tordu. Et Camille? Elle sort la semaine prochaine. Elle veut te voir. Je hochai la tête. Impassible. Dis-lui que je pardonne. Pas pour elle. Pour moi. Pardon? Un mot amer. Mais libérateur. Dans ma vie précédente. La haine m'avait tué, cette fois. Elle me forgerait. Élise pleura, nous étions des monstres. Toi. Notre miroir. Miroir. Oui. Elle partit. Silhouette voûtée dans la nuit. Et je fermai la porte sur le passé. Camille arriva 3 jours plus tard. Amaigrie. Yeux hantés par les murs blancs de l'asile. Petite sœur. Ou pas. Nous nous assîmes au café du coin. Vapeur de croissant masquant l'awkward. Pourquoi m'as-tu détruite? Demanda-t-elle. Voix cassée. Je la fixai, parce que tu m'as tué. Littéralement. Elle fronça les sourcils, quoi? Le moment de vérité. Je lui racontai tout, la mort. Le saut. Le retour. Pas en détail fou. Mais assez pour qu'elle blêmisse. Impossible. Pourtant vrai. Et maintenant? Elle tendit la main, paix. Paix. Controversée. Fragile. Nous signâmes un pacte, silence mutuel. Thérapie partagée. Pas amie. Mais survivante. Alexandre réapparut par hasard. Lors d'une expo à la Biennale de Paris. Barbu. Vieilli. Il s'approcha d'une toile la mienne. Chute et renaissance. Héloïse. Tu brilles. Je souris. Froid, et toi? Tu survis? Il avoua, j'ai tout perdu. Mais toi? Tu as gagné. Gagné? Nous parlâmes des heures. Rires amers sur nos ruines. Pas d'amour retrouvé au trot de sang mais une closure. Il partit pour Lisbonne. Refaire sa vie. Moi? Je restais ancré. Le twist final vint d'un appel inattendu, Julien. Une chose que j'ai omis. Dans les dossiers de ta mère est biologique.
Une sœur jumelle. Vivante. À Lyon. Jumelle? Le monde chancela. Pas orpheline totale, une autre ombre. Je partis en train. Paysage flou sous la pluie. À Lyon. Dans un petit appartement près de la Pardieu. Je trouvai Amélie, moi en miroir. Cheveux courts. Yeux verts pas verts comme Alexandre. Mais libre. Héloïse? La presse. Elle savait. Avortement raté? Non, jumeaux séparés à la naissance. L'une gardée par les Duval par erreur administrative. L'autre adoptée anonymement. Secret doublé. Nous pleurâmes. Rime. Fusionnâmes en un duo improbable. Catétuc. Pas bic ACH. Méco eut en angue, controversé. Tendu jusqu'au bout. Je revins à Paris avec Amélie. Cofondatrice de la galerie Ombre Libre. Camille Guéry. Devint thérapeute ironie. Ma mère? Élise. Écrivit un mémoire, Confession d'une mère imparfaite. Alexandre? Cartes postales occasionnelles. Amis distants. La famille Duval? Dissoute? Mais ces cendres fertilisèrent mon sol. La revanche silencieuse m'avait figé eux. Mais libérez-moi. Dans les rues de Paris. Sous les étoiles froides. Je marchais? Entière. Pas vengeresse. Mais vivante. Et si la mort revenait? Je saurais, l'amour vrai n'est pas volé, il se forge dans le feu des trahisons. 3 ans plus tard. À Notre-Dame restaurée. Je me mariai au pas en blanc. Mais en rouge. Symbole de sang versé et renaissance. Pas d'invité snob, artiste? Survivant. Amélie fut demoiselle d'honneur. Camille. Témoin repenti. Et au premier rang. Élise. Sereine. Alexandre? Absent. Mais un toast mental. Les cloches sonnèrent non de vol. Mais de victoire. Hook final, dans le miroir de la mariée. Un éclat où le camé. Rendu à sa place. Pour les ombres qui dansent. Fin.